Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Эдебиятдин ким передача башламишзава. Къе чи эдебиятдин кимел вичи сифте яз кам къачузва Агъа СтӀалдал яшамиш жезвай сифтегъви Тегъи Мугьаммедов атанва. Квез салам алейкум. Хош гелди. Хийирди рекьиз атанва куьн, зун гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа эдебиятдин ким гьамиша сифте хьана кӀанзавайди я. И генани шад жедай кӀвалах гьам я хьи, чун идалай виликди гьакӀан танишар тиртӀа, Сабахрин, Батхрин авай тиртӀа, гила куьн чи КТВ-диз Гьайиф зи хуьр тӀвар лагьана, шииррин кӀватӀал гваз атана. Им зурба кӀвалах я. Гьа са вахтунда цӀицӀигъар 66 лагьай йисуз залзала себебда Арандиз куьч хьайила, Агъа СтӀалриз мугьман хьана, Агъа СтӀалриз бине хьана. Агъа СтӀалдал бине хьайи башламишай а вахтунда куь литературадин рекьяй, илимдин рекьяй вилик финай инсанар ава, гьабурукай чна виридан тӀварар кьун тавуртӀани, философ зурба ихьтин дережа авай Салим Муслимован тӀвар, тарихдин илимрин рекьяй кандидатвилин дережа къачунвай Жибрил муаллим Асланов, и шииратдин рекьяй Тагъи Мугьаммедов атанва. Им гзаф шад жедай кӀвалах я, чи СтӀал Сулейманан багъда артухан къелемар, артухан бегьерлу тарар хьанва. Гила заз икӀ лугьуз кӀанзава. Куьн гила куь хуьруьнбурни чида, куь маса и чи хуьрерин агьалийриз чида, чизвайди я, зегьмет чӀугвазвай, зегьметкеш инсан я. Гьа са вахтунда и шииратдин рекьел гьикӀ атанатӀа, гьадакай са суьгьбет авуна кӀанзава, амма чаз чир жедайвал. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Шииратдин рекьел лагьайтӀа, им зи сифте кам я. Сифтени сифте шиир зи рикӀел атайди я фейи йисуз, 16 лагьай йисан ноябрдин вацра. Ну, ихьтин са, гьикӀ лугьун, ихьтин са, ну так, полушутку, полусерьёз, ихьтин са ихтилат хьайи тир за, зи гъиле авай кӀвалах ийидайла заз юлдашди лугьуда, вуна герек авачиз лишний кӀвалахар ийидайди я, на сифте гьисаб икьван герек ятӀа, ахпа твах къванер, мана эцигзавай адаз. Ахпа зи фикирдиз къведа, вуна гзаф рахадалди вуч хъфена обед чими хъия, са хуьрек чими хъия лагьана, ихьтин фикир авуна за ава атана кьилиз. Зун элкъвена хтай вахтунда кӀвалер виликай къахчуна, кьулухъ кутахзавай тир къванер, ма за, демек, расширять ийиз кӀанзава. Ахпа икӀ зи фикирдиз къведа ихьтин са пуд цӀар. За лугьузва, исятда хъфена зи юлдашдиз лугьузва, я руш, лугьузва, яб це. Нисинин хьуй ваз хийирар, чранани на заз афар, руфун далу хьун тавуртӀа, серин жеда лап зи гьалар. И шиирар за лагьана хьиз, гьа, гила башламишмир хъша лагьана са хуьрек чими, ваз гиши хьана за гъавурда кьун лагьана юлдашди. Хъфена, и шиирар кхьиз зи фикирдани рикӀелни алай кӀвалах тушир. Ахпа икӀ декабрдин вацра гила ятӀани гила са чарчел гьам алакьун. Ахпа зани рикӀел акьалтӀай къувур вахтунда зани ахци кьуна ада са кьве куплет мад. Ахпа даже больше, короче, гила зи гила фикир авач, и ихьтин са ихьтин рагьметдиз фенвай зи яр-дуст гада, зун аниз фейила, Навмакадиз фейила, инал Чуьхвер хуьруьнви Гуьлмет халу гьалтзава. Гьадахъ галаз ацукьна икӀ шииррикай ихтилатар авуна чна, рахана, ктабрикай атана. Ахпа чидач гила гьадалай икӀ заз вуч атанатӀани, няни кьиляй ацукьнавай арада кӀвализ, им уже февралдин варз уже. Ацукьнавай арада гила, зун къарагъна фена Демек агалдиз. Демек агалдиз фидай рекье зи рикӀел са пуд цӀар къведа, мад пуд цӀар. Вот, пресловутые три, короче, ну, цифры. Японский къайда. Зани Демекни агалтун хтана зун ацукьна кхьиз башламишайди. И зи ацукьун са сятни зуракь хьана куьтягь хьана 22 куплетдал. Ахпа ибурукай 15 куплет акъатна и тӀимил кьван ихьтин ички хъунал рикӀ алай гадайриз, хуьруьн гадайриз адресдиз фена. Ахпа ругуд куплет зи гада закай хъуьруьнарзавайди, зарафатар ма, закай гада я, дах мехъерар мусади я, намус авурди мехъер ихьтин ихтилатриз. Ахпа са ругуд куплет и гадади адресдиз фена, автоматически, короче, за гьа кӀвалах замечатьнач. Ахпа са куплет атӀа шиирдани добавить хьана, афарар, короче. Сифте шиир гьам я. Гьам заз рагьметдиз зи дидедикай, наверно, ирс атанвай хьтинди я, гьадан рикӀ алай тир, икӀ са ихтилат хьайила, са мероприятие хьайила, са ихьтин атай хъфей кас хьайила, гьада лугьудай тир хуралай, самбар лугьудай тир ада. Ахпа кхьей затӀ авач, ахьтин артух ихьтин серьёзное значение гьа кӀвалахдиз гайи тушир ман, примерно. Ахпа зи фикирдалди заз ирс гьадакай атанвайди я. Ахпа дальше больше аквазма хуьруьн эл-агьвал, Къазмайрал эвичӀайла хуьруьн гадаяр гьикӀ аватӀа, вини хуьре авайла гьихьтинбур, гьихьтинбур тиртӀа. Ибур эзбер авур вахтунда, ну, атана рикӀел махди шиирар къвезва, и чӀехи пай зи шиирар, чӀехи пай лагьай сифте кьиляй кхьейбур, сифте кьиляй кхьейбурукай чӀехи пай адаз элкъвена ман ихьтин, примерно, ну, кӀвалах квач исятда, халкьар чаз чизва, примерно, кӀвалах авач. Ну, квел заниматься, квел ятӀани чеб машгъуларзава, машгъуларзава чӀуру кӀвалахрал. Гьа кӀвалахриз хас тирбур я сифте кхьей шиирар за, Сажидин муаллим. Адалай къецела, и цӀигърик, и зарафатдин абур гзаф авайди я, абур гила гьар са хуьре ава. Ну, и цӀигъри хуьруьн жемятдик особенно ам ква, ихьтин, золотая жилка лугьуди, къизилди къат хьтин я, зарафатдин квайди я, амма а куь цӀигъри хас я. Я, я, ава, ава. Ахпа гьахьтин кӀвалах ава, гьахьтин адаз, урусдал гьахьтин темадиз са шиир за бахшнава. Сад авач, ну, са кьвед-пуд ава. Ахпа и куьчедал ацукьай чкадал ихтилат фида гадайрихъ галаз, гатӀа вахтунда Багьади халуди икӀ лагьай тир, Сейфудин дахдиз, гила Багьади заз халурикай жезва, Сейфудин заз дахрикай, миресрикай жезва. Ахпа куьне ихтияр гайитӀа, са шиир за кӀелда. КӀела кван. Лагьайди я Багьадина Сейфудиназ вичиз, вич кьейила нач хвена кӀан я эрзидиз. Багьадиназ кӀанзавай зарафат ийиз, хъуьредай са багьна хьана цӀигъ жемятдиз. Кимел жеда и ихтилат итимрин сиве, хъвер зарафат гзаф жеда эрзидин кӀвале. Эрзи хала шиирар кхьидай кас тир, дарман гвачиз квай купулар хкуддайди тир. Эрзи хала, рагьметлу вичиз, чи дахдин хала тир. Они хуьре амаз ихьтин больницаяр, ихьтин духтурар, абур яргъа аваз, гьада и, короче, аялар кьабулдай тир, гьада ахьтин жерягьвилер квай тир, гьада купулар хкуддай тир, гьада вилин ятар авай тир, гьам хуьруьн жерягь тир. Вот. Гьада сенкей куьмекар ийидай тир вичивай жезвай рекьяй халкьдиз. Вот. Гьам гьахьтин инсан тир, диде, чи дахдин хала тир гьам. Ви гаф делет яра, заз Эрзи бадеди и гьунар квална ван хьайила, зун са юкъуз дуьз гьадан кӀвализ. Ада гада, гъатларин фермадин нехирдик гвай тир. Нисредин дах, мирес, абур миресар жезвач. Ахпа заз хьайи четинвал вуч лагьайтӀа, за диктофон гвачир. ГвайтӀа, гьадав рахатуна за кутуна яб гудай тир. Гьада лугьуз зун агакь тийиз са кӀани, гьада 15 гъуьлуьз фена хтай хендеди яни, атӀа вичин итим, атӀа армияда телеф хьуникай, муькуьбурукай, за са хейлин шиир кхьена ман, гьада шиир зун хъел гумазма. Ахпа адакай за са вучтӀани кхьей тир, вучиз лагьайтӀа зун институтда авайла, Букар муаллим, алим Талибов, гьада патав академия наукда авай вахтунда са дишегьли атана, са шиир лагьана, куь лезгийрин дишегьлийри дяведин вахтарална, чпин гъуьлерихъ галаз, стхайрихъ галаз, рухвайрихъ галаз алакъа хьайи тушни, манияр лагьай тушни, зун авазвайди я. Бес лагьана, чна лагьана ктаб акъуднава, гьаник лезгийрин са затӀни квач. ГьикӀ жеда лагьана, лезгийрин дишегьлийри фронтдиз са затӀни авур туш, кхьей туш. Ахпа и кӀвалах за адаз хиве кьуна, куьне ктаб акъудзаватӀа, за чи дишегьлийривай хуьрерин хабар кьуна, квелай хабар лагьайла, за Гъасталлай, Къазмайрилай ахпа ихтилатар авурла, бес Эрзидиз лагьана гзаф шейэр авайди я. Гьадавай за кхьена тӀвар ракъурайди я, амма ктаб акъатна-акъатна за чидач, гьакӀ хьайила рагьметдиз дах гьахьтин сивин гьунарни авай тир. Ахпа гила аквазва чаз Агьмедпашадин типографияда хъсан рангарин ктаб кхьенва, акъуднава. Имни ктабни хъсан ихьтин цӀалцӀам жилдалай, 44 чиникай ибарат ктаб я. Ну, гьайиф кӀвалах гьам я, гьайиф виридаз я, гьайиф зи хуьр лагьана, вуна идаз ихьтин кьил ганва. Вучиз лагьайтӀа, садаз вичин хуьр чкӀана кӀандач ман, и залум залзалади са куь хуьр ваъ, са кьадар хуьрер вара-зара авуна, куь гила агъастӀалдал атана пис хьайи кӀвалах авач, ну ятӀани хайи хуьр, гьар са хуьрез вичин хайи валан пун ширин лугьуда ман. ГьакӀ хьайила за ваз еке тир машгъулатда хьанва, им халкьдини герек квай кӀвалах я, гьакӀ хьайила кӀела кван сад-кьве шиир авайди. Комментарияр гайитӀани жеда. Сифте икӀ я, Сажи муаллим, гьайиф лагьайла, им гьар касдиз са герек дерди хьайила, инихъ-анихъ паспорт ахъайда, паспортда кхьенвайди вун хайи хуьруьн тӀвар. Исятда зун АгъастӀар Къазмайрал яшамиш хьунал за язух чӀугвадач, гьайиф чӀугвадай кӀвалах авач, ихьтин такӀанвал авач. Но всё равно гьикьван вуч лагьайтӀани ваз гьар къуз аквазвайди я, вун примерно вун гьи хуьряй лагьайла, примерно вун гьи хуьре хайиди, зун ЦицӀигъа хайиди. Вун гьина яшамиш жезва, стха, зун АгъастӀар Къазмайрал. Ваз хабар кьаз вун гьинай, за лугьузва зун АгъастӀар Къазмайралай. За эгер хабар кьуна хьайитӀа, суал гана, вун гьина хайиди, за лугьузва зун ЦицӀигъа хайиди. Административное название амач хуьруьн как таковой, аваз АгъастӀар Къазмаяр. И кӀвалахдал я агъастӀалвиярни бейкеф хьун хъсан туш, за икӀ лагьана, я цицӀигъвиярни бейкеф хьун хъсан туш, если грамматически правильно разобраться. Гила гьайиф жедай чка я, зун авани хуьряй эвичӀайди я, 86 лагьай йисуз зи 5 йис тир аял я зун. Зи рикӀел хъсан алама гьа чилер зурзавай момент, гьам за са вад куплет инал изрисоватьнава. Ахпа гьаниз хъфена, Сажидин муаллим, зун ихьтин жезмай кьисмет хьанач, 51 йис алатайла хъфена зун зи хуьруьз. Хуьруьз хъфена, заз вилелай нагъв кими хьайи туш, авай гаф лугьун. Гьа чкаяр гьайиф къвез, гьа чкаяр язух къвез, амма абур харапӀаяр я, етим хьайи хуьр, гьам акурла, етим аял, примерно, атана варцивилик атайла, на са гьадаз са жедай са куьмек ийидан, гьа и хуьр гьа етим аялдиз элкъвена. Диде кьейила, кьвед лагьай диде, тахай диде, гьикьван хъсан хьана, капал чраз як гайитӀани, диде я, чухсагъул, тахай дидедиз хуьзва, ну, хайи диде рикӀелай алатдач. ГьакӀ хьайила хайи хуьрни, цӀийи хуьрни гьакӀ я. КӀела кван. Гила и сифтени-сифте и кьвекай, хайи хуьруькай башламишнава. Зи мез физвач а патахъ, хайи хуьруьз туьгьмет лугьуз, кӀвалерин цлар гьар са патахъ чкӀай хуьруьз куьгьнед лугьуз. КӀвалер амач я куьчеяр, ичӀи хьанва чи гуьнеяр, никӀеризни акъатна цацар, акур касдин рикӀ жеда тӀар. Нехир амач я суьруьяр, цазмач техилар я канабар, кимел аквазмач жегьилар, чӀур хьанва чи хуьруьн гьалар. Гатуз гвенар гуьдай чуьллер, дагъда амач малар, хипер, баябан я дагъдин чуьллер, ичӀи хьанва хуьруьн никӀер. Зулуз чулах жеда чуьллер, кӀватӀ хъувурла ични чуьхвер, хъипи жеда таран пешер, элциф жеда кӀамар, хулер. ХъуьтӀуьз ина жедай гъуьрчер, живедални гьайван гелер, гъуьрчехъанри ядай къуьрер, жедач тама хъуьтӀуьз север. Гатфариз чаз жеда цуьквер, кӀватӀ хьана жез чпел чӀижер, чӀижер банди кӀватӀда виртӀер, кӀевна вичин чинни гъилер. Калер ацаз жедай никӀер, некӀедикай хкуддай чӀемер, килигна гьич тух жеч вилер, кӀвализ хкайла жуван бегьер. Хъсан шей я. Гьа ихьтин шиир я. Заз чиз виликдай гвенар гудай тир, мухар, хулер хкидай тир шишалра аваз. Ихьтин кӀвалахар ихьтин 5 йис хьанвай аялдин фикирда амайбур за жува-жуваз эзбер авуна хьиз, им садлани кхьена акъваздай туш за, атӀа шиир кхьидайла зун гъавурда кьурвал, сифте кхьизва, тади кваз кхьизва, ахпа на кьуд-вад къал кӀел хъийизва, мад кьуд-вад къал кӀел хъийизва, атӀа шуткьуна тараз акъуддай михьи пек гьикӀ вегьедатӀа, гьа къайдада и адал акъуддалди, гьа къайда адаз гъана, вичин формадиз гъана хьиз акъудзавайди я. Гьа ихьтин кӀвалах са гъвечӀи хуьр чкӀана, маса хуьруьз фейила ваз гьикӀ гьайиф жезватӀа, и советрин халкьариз советрин гьукумат чкӀана, и халатайла вирида вилел нагъала. я, гьелбет. Вахъ галани, девлетлуярни хьанва, ата девирдиз килигайла, дуланажагъни хъсан я, муькуьд я, атӀан я. Амма чун вердиш хьайиди, куь ви хайи хуьруьхъ вердиш ятӀа, гьеле вад цава аял яз. Икьван ширин хьайила, бес ана уьмуьр чӀехи пай фейибурун, бес кьейибурун сурар гьана амукьун, мулкар гьана амукьун, жув хайи хуьр акӀ харап яз акун, им виридаз гьайиф къведай кӀвалах я. Гила вучда, абур дуьньядин жезвай ахьтин вакъиаяр я, абур заланвай асили туш, кьуьд хьайила мекьи жеда, гад хьайила чими жеда. Ну гила хьана кӀандачир, хьаятӀани чна ахьтин руьгьдай аватна кӀандач. Бад кӀела кван вири рикӀ алай. Гила абур вири рикӀ алай, абур куь лагьайтӀа рикӀ алачир, чи ктабдиз акъуддач. Чилер зурзуникай рахана, гьадаз хас тир, абур са 25 лагьай страница. Гила вад йис хьана аялдин фикирда, амма за описатьна ман, гила хьайивал вири адаз и ритмдиз гъана кхьиздач. Нянин кьиляй хизан вири кӀвале авай, кӀвалерин цлар гьар са патахъ къакъатнай, цлан хъиткьердай чаз аквазвай тир гъетер, хуьруьн халкьдик тез пача акатнавай. Гатфари чил зурзайди тир дагълара, ягъайди тир палаткаяр салара, гьарай-эвер акъатна чи жемятдин, къалабулух гьат хьана чи дамарра. КӀвалин юкьвал кӀватӀна чун чи дидеди, Аллагьдивай тӀалабзавай бадеди, галай кӀвалах кьилел къведа чин лугьуз, фикирдачир катиз кӀваляй вахтунди. КичӀез-кичӀез чун гурарай эвичӀда, кварце авай ядни чилел экъичда, кӀваляй шейэр акъудиз чун алахънач, бадеди зун тадиз кьуна къужахда. Гьатна хуьре гьарай-эвер, йикь-шуван, гьикӀ ийин, вуч ийин, низ ахъагъин дерт-жуван. Халкьар вири акъатнавай куьчейриз, эркек, дишид, чӀехид, гъвечӀид тир пашман. Гьам халисан вакъиа, гила вуна лугьумир хьи, вад цава аял ина. Гьа вад цава аялди кьатӀун, ада мефтӀеда деринда гьатна. Вахъ галани, гьиссуна, а чилер зурзуникай, месела, зун и Кьасумхуьрел инкубатор станция хъанваз, гьана станциядин къене авайла, гьа шкафар галтад жедай форма акурла, чӀехибурун руьгь физвай тир ван хьанани, тем более аялдиз гьа таъсир авун, кӀваляй хъфена чими партал гъиз жезвачир, гьа хъфенамаз мад зурзана кӀвалера тӀуьз кӀела. Ханма гьаваяр гатфариз рикӀе, апрелдин вацра хьайи тир. Са шиир кӀел хъия чна. Ахпа иги телевизордиз килигиз сукъда зун, куь передачадиз, яргъал уьмуьрар гвай аял, КТВ-диз килигдай зун. Ацукьна юбилей, повтор къалуриз Кьучкур Саидан. Гьадаз килигдай арада за адет тирвал зи тетрадни ручка гваз ацукьдайди я, заз чизвайди я, са вуч ятӀани ягъадайди я. ГъвечӀи суьда туфенг гваз. Кьурагь район, Кьуьчхуьррин хуьр, Саида вичин тухвай уьмуьр, кӀелна ада мад са шиир, хурал алаз вичин чуьнгуьр. КӀан туш адаз беглер, ханар, кӀанай абуру халкьдин чанар, кесиб халкьдин уьмуьр тир дар, къакъудзавай никӀер, малар. Тух тежербур тир а ханар, чӀугваз тазвай азиятар, кузвай халкьдин ширин чанар, эхнай элди мекьер, кашар. Саидаз хуш туш и крар, хкажна хьиз хурудал тар, хандиз акси яз манияр, кӀватӀнай ада хуьруьн халкьар. Пехъи хьана ханар, беглер, гана буйругъ, акъуд вилер, халкьдиз хьана чана, халкьдиз хьана пашман вилер, сагъдиз ама мезни гъилер. Ина генани шад жедай кӀвалах ам я, алай йисуз чна Кьуьчхуьр Саидан еке мярекат къаршиламишайди хьиз, а са вахтунда Етимивилин къведай йисуз еке тир мярекат жезвайди, инизни куьне куь гаф лагьанва. Ахпа Эминаз кхьенвай шиирни кӀела. Эминаз за гьакӀа ацукьай чкадал рикӀел атай са куплет я кхьейди, ахпа ихьтин, адаз посвящение ихьтинбурни ихьтин гьазурна, ихьтин гьазурвал авач. Ахпа гьа са куплет. Етим Эмин, вун етим туш, вахъ зун хьтин ава стха, чи мукьвавал авайди туш, ятӀани вун хьуй зи арха. Им гила са куплет я кхьей. Ну, ятӀани хъсан ван ийида, хикмет хьанва. Почерк жуван гьада адресдиз. Чида, инал сифтедай лагьайвал, и цӀигъри зарафатар квайди я ман. Са зарафат заз ийиз кӀанзава. Чи къед бажанахар я. Тир чӀал ваз чидач. Гьи рекьяй чида ваз бажанахар? Бажанахар хьунин себеб икӀ я. Ина чаз аквазва ви шикил цилиндр алайди. Зани цилиндр алайди я. Гьамиша алайди я, заз чида. Чи къвед цилиндр рекьяй бажанахар я. Хьурай. ГьакӀ хьайила, Тагьир стха, са шиир кӀел хъия, ахпа чна гила идалди куьтягьдач, вучиз лагьайтӀа цӀийи шиир кхьин хъийидайди я, цӀийи шиир акъуд хъийидайди я, вучиз мукьвал-мукьвал мугьман хъжедайди я, ви рикӀик квай шей. Агьмед Паша стха, заз лагьайвал, башламишна хуьруькай авуна, куьтягьна хуьруькай авуна хьуй, хъсан жеда лагьана. Им за гила эхир кьиляй кхьена ксадкай. Шиир тӀвар гана за: Хъел хьана къе рахазмач чахъ хайи хуьр. Им са бицӀик шиир я. Шад вахтар тир чи аял вахт хуьрера, марф къвайила хуьлер жедай куьчейра, гатфар хьайила малар жедай гуьнейра, хъел хьана къе рахазмач чахъ хайи хуьр. Къекъвезва чун чи хуьруьн дар куьчейра, рикӀ дарих жез, пашманвал жез рикӀера. Хъвер зарафат амач къе чи мецера, хъел хьана къе рахазмач чахъ хайи хуьр. Хуьз кӀан я чаз хуьруьн къамат рикӀера, нагъв авачиз килиг жезвач вилера. КӀвалер вири чкӀанва чи хуьрера, хъел хьана къе рахазмач чахъ хайи хуьр. И эхиримжи куплет гила за кӀелда, амма ихьтин гафвал чат хьиз хьана. ГьикӀ рахада квев хайи хуьр, хуьруьхъ элкъуьн тавурла, я жедай туш тамавай къуьр, тфенг гъиле дакьурла. Чан сагъ хьурай, агалкьунар хьурай, Тагьир стха, чун шад я, и мадни шадвал ам я хьи, вуна дугъриданни и куь цӀигърин зарафатдин хел давамар хъийизва, Сали стхади, ада цӀигънамеда авай тир куьлуь-шуьлуьяр. Ну, ибур адалди общий халкьаринбур тир. Им гила куьне ам я, квек агалкьунар хьурай, и чи КТВ-ди, и шииратдин ким гьамиша куь къаршириз гьазур я, квек агалкьунар хьурай. Чухсагъул, Сажидин муаллим. Зун гьамиша килигзавайди я, КТВ хъсан передача я. Зун Урусатра санбар хьайи инсан я. Абур гила вири вахт авач, инра гьабуру кӀвалахар кхьенвайди я. Гьиниз фейитӀани зун, гьи шегьердиз фейитӀани, гьи республикадиз фейитӀани, зун сифтени-сифте фидайди я гьана музейдиз. Ахпа къачуда за гьана, гьаниз хас тир, гьаникай кхьенва, гьа шегьердикай кхьенва ктаб. Владимирская область, Волгоград, Вологодская область, Новгородская область. Вучиз лагьайтӀа заз гьаникай я са память яз амукьун патал, заз авайди кӀвале ктабарни авайди я. Вот. ГьакӀ хьайила, геждал яргъал уьмуьрар гуй куь передачадиз, заз инал эверна, са гьамиша чухсагъул квез. Чан сагърай. Чухсагъул. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе чи эдебиятдин кимел Мегьамедов Тагьир стха атана, гьайиф зи хуьр лагьана, гьелбетда, гьардаз вичин хуьр гьамиша кӀубан яз кӀандайди я, цӀийи ктаб гваз атана, яб акална квез чухсагъул.